Гьатна чи нубатдин гунугдин кьил кутазва. Магьачкъала шегьерда сифте гьалтай ксарикай садни политикадин илимрин кандидат Ханжан Къурбанов. Лезги халкь еке дегьневал авай халкьарикай сад я. Месела, Етим Эминан шиирриз килигайтӀа, Яран суварни амай, я Ярагъ эфенди, я муькуьбуру акси тушир. Гила атанва арабрин бинедаллаз, вагьабист ва муькуь идеологийрин бинедаллаз, салафит идеологиядин бинедаллаз къвезва чаз ихьтин чапхунчияр, идеолог чапхунчияр. Чун хьана кӀанзава Арабистандин политикадин гьа ракьара, гьа чна кьил чна кутазва гьа ракьарик. За Камран стхадиз куьмек гузмач, вучиз лагьайтӀа Камран стхади кьилел алач чав ма, ада алукӀзавач дуьз, ада чуру твазва, ада капӀ ийизвач, ада чехир хъвазва, ам зи стха туш, квахьин лагь. Исятда чал алкӀурзава чӀулав ранг дишегьлийрал, чи жегьилрал, жаванрал. Абуру лугьузва, ам динди лугьузва. Гьинал динди лугьузва? Ам арабри лугьузва, динди ваъ. Ну, кадармир Къуръанни арабар. Къурбанов Ханжан Тажиддинан хва, 1974 лагьай йисан апрель вацран 22-даз Дагъустан Республикадин Магьачкъала шегьерда дидедиз хьанва. 1996 лагьай йисуз Дагъустандин девлетдин университетдин тарихдин факультет акьалтӀарна, Мегьарамдхуьруьн администрацияда кӀвалахал акъвазва. 2003 лагьай йисалай девлетдин телерадиокомпаниядин «Вести Дагестан» программадин координатор, ахпани кьилин редактор кӀвалахзава. Идахъ галаз санал Россиядин илимрин академиядин Дагъустандин регионал этнополитика чирзавай меркезда аспирантура кӀелзава. 2006 лагьай йисуз Ставрополдин девлетдин университетдин диссертациядин советда «Къивле ва рагъ акъатдай Патан Кавказда диндинни политикадин экстремизм» темадай диссертация хуьзва ва политикадин илимрин кандидат жезва. 2006–2007 лагьай йисара «Деловой мир Дагестана» журналдин кьилин редактор. 2007–2008 лагьай йисара Дагъустандин фермеррин «Разумное хозяйство» журналдин кьилин редактор. 2008–2010 лагьай йисара республикадин «Настоящее время» газетдин кьилин редактор. 2011–2014 лагьай йисара «Свободная республика» газетдин политикадин ижмал тухузвайди яз кӀвалахзава. 2013–2016 лагьай йисара Россиядин илимрин академиядин Дагъустандин милли илимдин меркездин тарих, археология ва этнография институтда гъвечӀи илимдин кӀвалахдар яз алахъзава. 2017–2021 лагьай йисара ННТ тӀвар алай телеканалдин кьилин редактор жезва. Ана вичин авторвилин «Кунацкая», «Реплика», «Аксаккъалы», «Диктум» хьтин гунугар кьиле тухузва. Алай чӀавуз Дагъустандин гуманитар университетдин журналистика ва лингвистика кафедрадин кьилин муаллим, политикадин илимрин кандидат я. Хизан ава, са руш, кьве хцин буба я. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къе чун Магьачкъала шегьердиз мугьман хьанва. Магьачкъала шегьерда зал сифте гьалтай ксарикай садни чи къенин мугьман, политикадинни технологиядин стратегия кьиле тухузвай Вектор меркездин кьиле акъвазнавай кас, Дагъустан Республикадин Обществадин палатадин векил, Дагъустандин гуманитар университетдин журналистика ва лингвистика кафедрадин доцент, ННТ каналда кьиле физвай Ремарка гунугдин автор, гьакӀни политикадин илимрин кандидат, муаллим, алим, журналист, тарихчи Ханжан Къурбанов. Ханжан муаллим, жи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Сагърай, пара кьадар сагърай, Камран муаллим, зун пара шад я иштиракиз. Сад лагьай суал заз ихьтинди гуз кӀанзава квез. 22 лагьай йисуз Лезги газетда куьне хъсан са тема ахъайнавай лезгивиликай. Гьанал са еке дискуссия кьиле фенва. Гьа дискуссиядин куь къигъин патакай заз са мад сеферда квевай хабар кьаз кӀанзава. Куь фикирдалди, лезгивал вуч я? И суал, лезгивал вуч я, лезги код, пара вахтунда за фикирда кьуна, зи хиялрик кваз, гьакӀ хьайила за гатӀумна и макъала кхьин, за лагьана зи фикирар, жуван хиялар тарихдал, политикадал рганвай, гьахьтин акъвазнавай фикирар, метлебар, абур акъудна кӀанзава зегьнедиз, газетди. Газетди кьабулна зи фикирар, чапна. Сифтени-сифте за фикирзавай, чун глобалист дуьньяда яшамиш жезва. Гьар жуьре физва процессар. Гьар жуьре халкьарин процессар физва. Са патахъай урус, са патахъай араб, туьрк, фарс, Америка, Европадин, гьар жуьре син процессар физва. А чун вужар я и дуьньяда? Чаз вуч хасна? Чаз вуч ярашугъ я чи халкьдиз? ГьакӀ хьайила за къачуна, чаз мукьув хьун патал, чи фикир кьезил хьун патал кьатӀуниз, за къачуна чи лап кьиле вине авай ксар, Ярагъ эфенди къачуна, Етим Эмин ва СтӀал Сулейман. Гьа ксарилай чна чешне къачуна гьабурун Гьажи Давудни кьунвай тир чна. О, Гьажи Давуд. Гьабурун фикирар, гьабурун уьмуьрдин рехъ. Алкьадарови Гьасан эфенди Алкьадар. Гьабурун рекьиз килигна, гьабурун рекьелай чешне къачун чи кьилин винизвал я, чи лезгивал хуьн я. Абуру вучун патал, абуру чирна кӀанда абурун тарих, абуру авунвай кӀвалахар, абуру лугьудай гафар, чаз чи тарихда амукьнавай абурун гел. А гьабурун гел, гьабурун гафар ахтармиш тавуна чагай лугьуз жедач лезгивал вуч я. Са бязибуру лугьузва араб дин къачуна, гьам кӀелитӀна, гьам, гьадакай лезгивал ийиз кӀанзава. Гьам кажумна вири, гьадакай жезва лезгивал. Ва урус хьуй, туьрк хьуй, фарс хьуй, муькуь халкьарин уьмуьрар хьуй, чагай абурувай къачуна чешне, чагай лугьуз жедач ам лезгивал. ИкӀ я ман, икӀ лугьуз кӀанзава ман квез. Тек са диндал жи халкь галкӀуриз жедач. Ва вучиз лагьайтӀа вич дин атанвайди 1000 йис я, 1400, 1500. Амма тарихдин дегьневилиз килигайла, ам накьан югъ я. Лезги халкь еке дегьневал авай халкьарикай сад я, 12000, 11000, 15000 йис вичин уьмуьр гьалзавай Кавказда, и Каспийни гьуьлуьн, и Кавказ дагъдин арада яшамиш жезвай халкь. Амма кьибле патани, кефер патан Кавказда яшамиш жезвай халкь. Са бязибуру лугьуз, биз лезгияр Дагъустан халкь, ва лезгияр Дагъустан халкь туш. Я лезгияр Азербайжан халкь туш. Лезгияр я Кавказ халкь лагьана жезва, вучиз лагьайтӀа ам дагъдин, а кефер патани ава, еке Кавказ дагъдин, а и гьа дагъдин кьибле патани ава. Кьве пата чкӀанвай халкь я, и са патахъай гьуьл, Каспи гьуьл, гьахьтин мублагь, гьахьтин иер чкайра яшамиш жезвай халкь, гьа халкьдиз бес жуван культура авачирни? Суал гузва за. Гьа чи халкьдиз бес чи руьгьвал авачирни. Чун руьгьдай фена кса халкьар тирни. Чаз, чун вагьшивиле авай халкь тирни. ТахьайтӀа чаз чи меденият авачир халкь тирни. Чи ктаб, чи алимар, арифар авачир халкь тирни. Ва вири авай, амма ки чапхунчияр атана иниз, дин багьна авуна, чал алкӀуриз, илитӀиз кӀан хьана чпин дин. Чна дин кьабулна. Амма ки чна чи меденият, чи дегьне, руьгьвал чна хвена. Месела, Етим Эминан шиирриз килигайтӀа, Яран суварни амай, я Ярагъ эфенди, я муькуьбуру акси тушир. Гила атанвай арабрин бинедаллаз, вагьабист ва муькуь идеологийрин бинедаллаз, салафит идеологиядин бинедаллаз къвезва чаз ихьтин чапхунчияр, идеолог чапхунчияр, сад ава аскервилин чапхунчияр, дявевилин, а сад ава идеолог, информационный чапхунчияр. Хамжан муаллим, инал ихьтин са суал гун квез за. Исятда чав гвай дин, мусурман дин. Чна муьжуьд лагьай асирда кьабулдай береда жуван гуьгьуьлдал кьабулнани, тахьайтӀа чна гужуналди кьабулиз ганани и дин? Заз, тарихдиз килигайтӀа, тарихдиз килигайтӀа, гьелбетда, са бязи чкайра, са бязи вахтара бес дин садлан атана дин туш. Амма пуд саки лепе хьана. И тарихчиди лугьузвайвал, Амирризаевич Шихсаидов ва муькуь тарихчийри, абуру лап хъсандиз чирна а девирар, амма а девирар, а ислам дин атанвай девирар, абуру лугьузва пуд лепе авай. И пуд лепени, месела, са лепеди мумкин тӀимил хьана гьужумвал, маса лепеди гьужумвилерни хьана, лап ихьтин зулумвилерни хьана, чапхунвилерни хьана. ГьакӀ хьайила чи халкьдиз еке зиянарни гана, медениятдиз зиянар гана, чукӀурна. Амма Къуръанда авачир кӀвалахар, пайгъамбарди талгьай кӀвалахар, гьадалай кьулухъ атай арабри, династийри, тухумри, гьабуру кьилиз акъудна ихьтин лап чӀуру фикир чпин. Ам диндиз хас тушир, халисан дин Къуръандай физва. А Къуръандиз килигайла, لا إكراه في الدين лугьузва. Динда авач лугьузва икрагьвал, зулумвал, зулуматвал. Зулумвилелди завай ваз дин кьабула лугьун жезвач. Мажбур туш. Мажбур ийиз жедач завай. Заз ахьтин гьахъ авач. Абуру вучзавай, ва на я дин кьабулда, кьабул тавуртӀа, на я чна вун рекьида, я вуна налог гун кӀан жезва. Пара налог. Я вуна, я вуна акъатна фена кӀан. Я са чӀалалди вун чна тергзава. Я моральный жуьре, мораль жуьре, ихьтин руьгь жуьре тергзава, я физики, физик жуьре вун тергзава. Гьахьтин политика аваз атана арабар, гьахьтин политика аваз атана персер, туьрквер, сельджукар ва маса-маса династийрини ва муькуьбурун кьушунар. Ну, ша чи лезгияр руьгьдал пара кӀеви халкь тир. Сад ава руьгьдин кӀевивал, сад ава диндал кӀевивал. Заз жегьилризни суал гуз кӀанзава: куьн руьгьдал кӀеви яни, тахьайтӀа диндал кӀеви яни? Диндал кӀеви, исятда за чешне, абуру, гьабурун тафават къалурда. Диндал кӀеви хьун, амма вахту-вахтунда капӀ авун, вад сеферда цив хуьн, гьаждиз фин, закат гун, кьилера алукӀун, абур алукӀун, чалмаяр алукӀун, муькуьбурун. А руьгьдал кӀеви хьун сифтени-сифте. Ам лагьай чӀал инсандиз хъсанвал авун. Жуван гъиликай, мецикай писвал тавун. Гьа и гъиликай, мецикай писвал тавун, хъсанвал авун диндани ава эхир. Диндани ава, амма бес лепеяр, и за ваз винидихъ лугьузвай лепеяр, бес абуру вучиз чпин гъиликай, мецикай хазвай? Вучиз хазвай? Абуру диндин бинедаллаз хазвай эхир. Абуру лугьузвай, чаз гьахьтин гьахъ ава, квез зулумат ийидай. Абур гьакӀ лагьана къвезвайбур тир. Абуру чи меденият, чи ктабар, алубар, чи культура, чи тарих вири кукӀварна. Са алпан Амани, аман чар. Сад-кьвед аматӀа ма, хуьрера, убара. Ну, пара пай чукӀурна ма. Ни гана квез ахьтин гьахъ, ни гана квез ахьтин, квез ни лагьана гьакӀ ая. Ни гьахьтин, гьи ктабдин юкьвай къачуна куьне ама. Санани авач. Ну, абуру чпи чпиз туькӀуьрна, им политикадин бинедаллаз ийизвай кӀвалах тир. Къуръандин юкьвай ваъ, ктабдин юкьвай ваъ, политикадин бинедаллаз ийизвай кӀвалахар, арабри, маса халкьари, гьабурун гуьгъуьналлаз ферсери ийизвай кӀвалах тир. Куьне гьикӀ фикирзава? Къенин юкъуз гьахьтин кӀвалах физвани чи халкьдин арада? Гьихьтин? Гьелбетда. Агьа, дин чӀал илитӀин, чи культура арадай акъудун, Яран сувар авач лугьун. Совет гьукумат чкӀайла, Азербайжандани, Дагъустандани ва маса уьлквейра, и дуьньядин постсовет гьукуматдин регионра, республикайра хьана гьахьтин пропаганда. Салафит, вагьабит лугьузва. Гьабур къвез, пулар ахъайна еке, гьабурун разведкаяр кӀвалахна ина. Къачуна садбуру лап ихьтин кӀеви зулумат тваз алахъна, яракьар гъана. Са чӀалалди, чпин араб политикадиз кужумна, чӀугуна. Саудоврин, арабрин, значит, королевстводин разведкаяр кӀвалахна ина. Муькуь Арабистандин гьукуматрин разведкаяр кӀвалахна, абуру ина чапхуна, пара кӀвалахар чӀурна, чаз и цӀи Дагъустанди 25 йис жезва, иниз арабрин политикадиз, салафит политика чал вегьез алахъунал 25 йис, абур гахьанач, абур вегьена кьвед-пуд чкадилай, сергьятдилай, а Чечня патай атана, вегьез кӀан хьана абуруз, Ширвани Басаев, Шамил Басаев, Хаттаб лугьуз, Иорданияда атана иниз чаз тарс гуз, чаз дин гваз, чи фикирди. Абур чеченриз тарс гуз атанвайбур тир. Ихтилат чи халкьдикай физва, лезги халкьдикай. Абур иниз атана кӀанзава эхир. Абур Дагъустандиз вегьез кӀанзава эхир. А са пай лезгийрин Дагъустандикни ква эхир. ГьакӀ хьайила чунни и процессра акатзавай. Бес, абур хьана алатна. Абур хьана алатна. Къенин йикъал. Къенин юкъуз гьа кар мад кьиле тухузвайбур авани, авачни? ТӀимил ава. ТӀимил ава. Абур гила тухузва маса жуьре. Идалай вилик яракь кӀватӀиз, чпин шариат группировкаяр кӀватӀиз, анклавар ийиз, кӀеви ийиз чпин хуьрер, сергьятар эцигиз хуьрерал, вагьабист хуьрер туькӀуьриз, шариат ийизвайди лугьуз. Гьахьтин чуьруькар ийизвай абуру. Ханжамам, къенин юкъуз WhatsApp группаяр туькӀуьрна, гьана лезгийрин арада чаз Яран сувар авай туш, Яран сувар мусурман диндиз акси я лугьузвай ихтилатар физва. Авазва. Гьабуруз вучна кӀанзава чна? Авазва. За икӀ фикирзава, Яран сувар, чна лезгийри ислам дин кьабулна, ну, са вахтунда фикирдалди, са паяри гуьжуьналди илисна, гьужумна кьабулна, гьахьтин абурни хьана. Ну, кьабулна, гьикӀ хьайитӀани кьабулна. Гьадалай кьабулайдалай инихъди алатна 10 эсир. 10, 11 эсир алатна, ну. 1000 йисалай жеда. 1000 йисалай пара. Гила 1000 йисан къене арифарни хьана диндин рекьяй, алимарни хьана диндин рекьяй. Бес вучиз Яран сувар лап пис сувар ятӀа, вучиз ам арадай акъатнач? Гьа, Яран сувариз вичин дегьне философия, ам гьихьтин философия, ам лагьай чӀал я, яр, амма лезги чӀалал са шумуд таржума авуртӀа, мана авай гаф я, са мана авач адаз. Ам гатфарни я, ам кӀанивални я, ам цӀийи уьмуьрни я, ам лагьай чӀал я, чна цӀийи уьмуьрдик пун кутазва. Чна чилик чил элкъуьрна, гьадаз тум кутуна, гуьзетзава чна цӀийи майва, цӀийи емиш, цӀийи гьикӀ лугьун, къацу векь, къацу векьер, цӀийи бегьер. Ам са чӀалалди яр лагьайла, ам гьакӀ лагьай чӀал я. Ибуру вуч ийизва? Ваъ. Чаз яр герек авач, ам лагьай чӀал я, чаз бегьер герек авач. Чаз цӀийи уьмуьр герек авач. Чаз хъсанарун чи гьал-агьвал герек авач. Чун хьана кӀанзава Арабистандин политикадин гьа ракьара, гьа чна кьил чна кутазва гьа ракьарик, дишегьлидиз чӀулав пегьеремар лугьузва, чна чи культурадин парталар вегьезва, гадарзава кӀвачерик, тем более лугьузва араб парталар, дишегьли лугьузва чӀулавбур, ихьтин вилер, шуькӀуьвилер аквазва, ина ихьтин, амма вири чӀулав. Чаз аквазва хуьрера, кӀвалера, шегьерра вуч ийизватӀа абуру. А чна абуру лугьузва мани культура герек амач, дем, мел, мехъер герек амач, сад-садаз куьмек авун герек амач, за Камран стхадиз куьмек гузмач, вучиз лагьайтӀа Камран стхади кьилел алач чалма, ада лугьузвач дуьз, ада чуру твазва, ада капӀ ийизвач, ада чехир хъвазва, ам зи стха туш, квахьин лагь. Ингье абурун политика. Има чаз твазва диверсия я. Диверсия лагьайла чапхунчияр. Абуру чи жегьилрин кьил чуьнуьхзава. Абуру чи жегьилрин сознание, гьабурун дуьз лезгивал квадарзава. А лезгивал вуч лагьай чӀал я? Лезгивал ам я итимвал, лезгивал ам я сада-садаз, стха-стхадиз, ваха-вахаз куьмек гун, лезгивал ам я шадвал авун, лезгивал ам я цӀийи яр бегьердиз рехъ гун, лезгивал я ам жуван гафунал кӀеви хьун. Абуру вуч лугьуз? Иншаллагь, иншаллагь лугьуз квадарзава гаф. Иншаллагь лагьана хьи, Аллагьди ганач ман заз. Зун атанач хьи ви патаг. За гаф ганай, сятдин вадаз ви патаг атун. Атанач, иншаллагь лагьана хьи за, Аллагьди ганач ман заз. Яда, я хизан сагъ хьуй. Вун алахънач хьи къвез зи патаг. Вуна ви гаф чилел вегьезва. Вун итимвал квадарзава ман вуна. Са чӀалалди ихьтин и жегьилрикай итимсузар жезва. Абуру итимвал квадарзава. Итимвал квадарзава. Диндин бинедал алаз. Дин, за кавычкаяр тун. Къадикьара твазва. Дин авач, дин вуч лагьай чӀал я? Вуна ви инсанвал я, вуна ви инсанвал хуьх, вуна ви гафунал кӀеви хьухь, вуна ви итимвал хуьх, дишегьлидин намус хуьх. Ихьтинбур алукӀна и сурарай килигиз, анра маса кӀвалахар авун герек авач. Сифте намус хьана кӀанзава. Адан мана я, Къуръандай килигайтӀа, Къуръанда лугьузвач чаз партал алукӀ. Чаз чи адет авай тир лезги. Лезги дишегьлийри алукӀзавай тир парталар намус хуьн патал. ЧӀулав палтарар авай, чӀулавбур лугьузвай тир ясда авайбуру. Чаз чӀулав ранг гьич хьайи туш. ЧӀулавбур лугьузвай тир ясда авайбуру. Исятда чал алкӀурзава чӀулав ранг дишегьлийрал, чи жегьилрал, жаванрал. Абуру лугьузва, ам динди лугьузва. Гьинал динди лугьузва? Ам арабри лугьузва, динди ваъ. Кадармир Къуръанни арабар. Къуръан кьилди, арабар кьилди. Къуръан къачузватӀа, кӀела араб чӀал, чира, дегьнеда, къачу Къуръан, къачу Къуръан Ярагъ эфендидивай, къачу Къуръан Етим Эминавай, къачу Къуръан Саид Къачур, гьам шаир тиртӀа, ада кӀелнавай шаир тир, абур вири кӀелнавай ксар тир. СтӀал Сулейманан кӀелнавай тир. Мирза Али Ахцегьвидивай ва маса, маса, маса вишерал жез алимар авай, лезги алимар, лезги чӀалал рахазвай, араб чӀални, фарс чӀални, тюрк чӀални, муькуь чӀалар чизвай арифар тир абур. Гьабурувай къачу муькуьда. Ярагъ Мугьаммедан Къуръандинни и къенин къан жи девирдин Къуръанда гьихьтин тафават ава? Къуръанда, Къуръан 1400 йисни гила, амма сад Къуръан я. Ну, мана гьала Къуръан, гьал Къуръандин мана халкьдив эгечӀна кафиз ихтилат. Къуръандин мана, диндин мана, инсанвилин мана, Ярагъ эфендидин я ихьтинди, ада лугьузвай, сифтени-сифте адан манифест ам язва азадвал. Вун садрани лукӀ жемир, вун адалатлу хьухь ва адалатлувилихъ женг чӀугур. Садакайни лукӀни кьамир. Я садакайни лукӀни кьамир, я жувни лукӀ жемир. Вуни адалатлу хьухь, ва адалатлувал женг чӀугу, адалатлувал къазанмишун патал. Инсанвал хуьх, инсанвал хьухь. Я вун мусурман ятӀа, писвал ийимир. Гьам я сифте гьа манифест Ярагъ эфендидин. Ада лугьузвачир, а гила вучиз кӀанзава? Гила араб салафит диндиз. Салафит диндиз. Салафит диндиз кӀанзава лукӀар, чи жегьилрикай. Сад лагьайди лукӀар, масад лагьайди, сада садаз пел-пелихъ агудзава. Акси ийизва, жегьилар, акъвазда лугьун, жегьиларни чӀехибур. Месела, жегьилри, рухвайри чпин чӀехибуруз, всё, яб гун хъийизмач. Куьчедай фейилани гьуьрмет хъийизмач. Гьуьрмет хъийизмач. Килиг икӀ лугьун ма. Гьабур вири ийизвай кӀвалахар, абурун фикиралди, абуру диндин бинедаллаз ийизвай кӀвалахар. Саки финал за кьатӀазва куь ихтилатрай хьи, диндивай жи халкь галкӀуриз жедач къенин юкъуз. Бес къенин юкъуз жи халкь куьн галкӀурда? Гьихьтин идеологияди галкӀурда жи халкь? Жи халкь галкӀурзава чи халкьдин тарихда авай арифри, чӀехи ксари, кьиле авай ксари, квайни-квай ихьтин, гьабурун фикирри, гьабурун гьи фикирри? Мисал патал куьне лагь кван, гьабурун гьихьтин фикирри? Гьабурун фикир за квез лагьайди я куьне: инсанвал, итимвал, гьуьрмет, сада садаз куьмек гунвал. Гьи куьне лугьузвай и шейэриз къенин юкъуз къимет амазман, къенин юкъуз чна уьмуьрзавай девирда? Квадарна. Девальвация жез. Бес гьам квадарнач куьн, гила чна вуч авуна кӀанзава? Исятда чун авазва цӀийи информациядин, гьикӀ лугьуда, социумда. ЦӀийи информациядин социумда, ам лагьай чӀал интернет ава. Исятда и гунугни физва интернетда. Интернетда чаз хьана кӀанзава жи санал кӀватӀзавай чи информационная система. Санал кӀватӀзавай медиасистема. Гьа медиасистемада хьана кӀанзава пропаганда. Чаз са информационное поле хьайила, информациядин поле хьайила, чаз са информациядин поле. Чаз кьезил жез чи философия чукӀуриз. Чаз исятда авач чи, гьикӀ лугьун за, жуван телевидение, жуван сад ийизвай, халкь сад ийизвай са ихьтин медиа майдан. Гьахьтин са майдан хьайила, чавай кьезилди жезва чи философия чукӀуриз. А арабриз авазва, абуру чпин пропаганда, виридаз авазва, ама сес чукӀурзава, радио авач чаз, са радио, халкьдиз са радио, телевидение авач, са телевидение. И маса медиаплощадка кӀанзава чаз халкь сад авун патал. Вучиз лагьайтӀа чун информациядин къене ава. А вуник информация гватӀа, ни авун кӀанзава? Ни авун кӀанзава? А маса суал я, ама ни авун кӀанзава? Амма а суалдал желб хьана кӀанзава чун вири, санал кӀватӀ хьана, халкьдин интеллигенция, халкьдин интеллигенция вужар я? Халкьдин интеллигенция, ам язва интеллигенция кьиле авайбур, чирвилерин кьиле авайбур. Гьарда зун, вун, муькуьда. ГьакӀ хьайила чун кьиле хьана, чун кьиле хьана, гьарда вичин чкадал ам кӀанзава жуван са гъвечӀи кӀвалах. Но сад ава гъвечӀи кӀвалахун, сад ава вири халкь сад авун, информацион, гьар са касди са гъвечӀи кӀвалах авурла, гьар са касди гъвечӀи кӀвалах авурла, ахпа гьабур галкӀурни чӀехи кӀвалах жезвайди. А и рекье гьар жуьре каналар авун кӀанзава, гьар жуьре, значит, телевидениедин, медиа майданар авун кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа пропаганда, абурун пропаганда акси, лезги халкьдиз, са лезги халкьдиз туш, я маса халкьариз, Дагъустан, Кавказ халкьариз аксиз къвезвайбур, араб культура къвезва, фарс культура къвезва, маса культураяр ацӀана-ацӀана, запад, вестерн культураяр къвезва чаз, ЛГБТ къвезва чал, либерал культура къвезва чал, демократик культура къвезва чал. Гьар жуьре, гьар жуьре чукӀурзава чун, чи ама, гьикӀ лугьун за, чи къене авай хвех, гьикӀ лугьудайди, стержень, гьам падзава абуру. Къен акъудна, къене твазва самар. Ам гьикӀ жедайди кьван? Самара туна, а винелай чун лезгияр хьиз аквазва, инсанар хьиз аквазва, къене чи авазва Самара. Къене авазва чи, гьикӀ жедайди, и винелай ич иер, къене пичӀи. Ханжан муаллим. Гьа пичӀивал твазва маса халкьари. ГьакӀ хьайила чна чи лезги вахлан кӀанзава. 2016 лагьай йисуз ЮНЕСКО-ди лезги чӀал квахьна физвай чӀаларин цӀиргъина кутунва. Са лезги чӀал туш. Са хейлин халкьар. Чаз къе марагъ авайди лезги чӀал я. Чун лезги чӀал хьана. Гьа чӀал квахьна фин тавун патакай чна вуч авуна кӀанзава? Зун пара фикир ийизва чна, са зун туш, чахъ галаз са кӀеретӀ, са кӀватӀал, маса халкьарин векиларни чна фикирзава, гьикӀ ийидатӀа, ну, гьукуматди, им са хизандикай жедай кӀвалах туш. Хизан, жемят, социум, гьукумат, сиясат кӀватӀ хьана санал фикирна кӀанзава. Гьукуматдиз жезва бюджет ахъавун. Месела, исятда Дагъустанда хайи чӀалар квадарзава, вучиз лагьайтӀа я экзамен авач хайи чӀалал, я хайи чӀалаз рехъ гузвач. Эгер лагьайтӀа, месела, вун къуллугъчи, чӀехи министр хьуй, ваз хайи чӀал чизвачтӀа, вун чна къуллугъдал эцигзавач. Гьахьтин къанун авач. ГьакӀ хьана кӀанзава ман. Ва маса ихьтин, абур жедай кӀвалахар я гьукуматдикай. Законар, къанунар туькӀуьрзавайди гьукумат я. Занигай вагай жеда, туькӀуьр жедай туш. А чагай жеда инициатива, чи, месела, гаф, ише фидатӀа, гьам чна лугьузва. ГьакӀ хьайила, амма садагай жедай кӀвалах туш. Ам вири хизанни вичин пай кутуна кӀанзава. Сиясатди, политикади, инсанри политикади чпин пай кутуна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа чаз индустрия кӀанзава, индустрия. Садагай жедач лагьайла, хайи чӀаларин индустрия, идалай вилик совет гьукуматди гьикьван вуч лагьайтӀани, лезги радиони авай, лезги газет гилани ава, ну, газетар исятда кӀелзамач, исятда кӀанзава ихьтин информационный площадкаяр. И кӀанзава медиа площадкаяр, интернетра, муькуьнра, телефонра, вучиз лагьайтӀа жегьилри я радиодиз, ну, тӀимил кьван газетар михьиз кӀелзамач, садани кхьин хъийизмач абур, газетар гьикьван вуч лагьайтӀани, вири интернетдиз гьахьна. Чаз ава Сулейман Керимов. Сулейман Керимова еке пулар ахъайзава Дербентдиз. Амма адаз ава еке авторитет. Адан гаф ише физва. Ну, исятда хъсан вахтар я чи лезгийриз, акӀ фикирайтӀа ман. Ну, чӀалаз экономика вилик физва, яваш-яваш физва. Гила чӀални чна квадар тийин ман, чи лезгивални квадар тийин ман. Гьа рекьяйни чна проектар агудин ман. Захъ ава проект. За ам проект, зун рази я лугьуз ам проект ксариз, чӀехи ксариз. Эгер проект «Этнодом», адан проектдин мана ихьтинди я. Са дарамат, ЭтнокӀвал. ЭтнокӀвал лугьун чна. Лезги кӀвал гьатӀани жезвайди. Ну, гила маса халкьари чпин кӀвал жеда, авар кӀвал, дарги кӀвал, муькуь кӀвал. Ну, чна «Этнодом» лугьуда. ТӀвар ахьтин. Гьана кӀаник ква хостеларни номерар. Им дарамат я. Фикир ая ман, дарамат, еке ама. КӀаник ква хостелар, гостиница. Ахпа физва чун, значит, ресторан, кафе. Ахпа чун мад мертебадиз хкажиз, ана жезва мастер-классар, кулинаридин рекьяй, ремесла чи алатрин рекьяй, значит, ахпа физва чун мад винел музеяр авани. Чи ихьтин цӀийи инновационный, инновациядин пай кутуна ихьтин музеяр жезва чагай, гьар жуьре, электрон жуьре, исятда аваз исторический паркар, муькуьбур. Ахпа чагай жезва традицион жуьре музеяр. Ахпа чагай жезва чӀалан тарсар гузвай муаллимар, гьакӀ ахпа студия жезва чагай. Гьахьтин этнодомди санихъ фейила, амма сад лагьайди туристризни менфятлу чка жеда. Чилай туристар, са югъ, кьве югъ къвезва туристар командировкадиз, муькуьниз, абуругай са кьве йикъан къене гьаниз гьахьна вири тарих, и халкьдин чир жеда. Месела, адаз лезги халкьдин тарих чириз кӀанзава. Ингье ша, муькуь халкьдин тарих чириз кӀанзава, муькуь этнодомдиз гьахьа. Гьана вири ава. Ахпани им сад лагьайди туристрин рекьяй, муькуьд лагьайди аялрин рекьяй, аялриз чӀал чирзава, аялриз тарих чирзава. Пуд лагьайди, им чӀехибурузни, чазни рикӀел хкизва чна гьикӀ я. Пуд жуьре, значит, группа кӀватӀал адаз менфят жезвай чка я. Ну, гьахьтин проектар, амма са завай-вагай жедай проектар туш, амма илисна, кӀватӀ хьана, инсан, халкь, меценат, гьахьтин проектар арадиз акъудна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа чун исятда, чаз информациядин садвал кӀанзава, чаз кӀанзава садвал, медиа садвал, чаз кӀанзава культурадин рекьяй, медениятдин рекьяй садвал. И вири суалар чавай вилик тухуз жед, эгер чаз са ихьтин штаб хьайитӀа, штаб, этнодом. Гьа этнодомди чна вири суалар вилик агудна, акъудна гьал жедай чка я. Ну, ихьтин, икӀ им чун къакъатна, чун къакъатна. Гьажи муаллим, Юждаг лагьана республика авуна, гьа республикадиз вичин парламент хьана, гьа парламентдал и ихтилатар авуртӀа гьикӀ жеда? Ну, Юждаг республика жедай Лезгистан республика. Заз а гаф пара хъсан аквазва. Но им кьве гьукуматдин, значит, кьве гьукумат кафимир ихтилат. Урусатдин къене Дагъустандин. АватӀа Азербайжандин авун кӀанзава, Севдаг или Севаз. Ва, ва. За ихтилат къенин йикъакай физва. Къенин юкъуз реал имканар авазва Юждаг ийида. Ну, аватӀа авурай. Ну, за лугьузвайди, Юждаг тавуртӀани, чавай ийиз жеда, кьетӀен сямишвал гана, и Кьиблепатан Дагъустандиз ихьтин исятда перспективаяр авазва чаз. Перспективаяр авазва, предпосылкаярни авазва. Гьа рекьер ачух жезва и фикирар. Им чна кьетӀен сямишвал гана, экономика залайвал, меденият, тарих, культура. Проектар авазва, заз ава, ваз ава проектар. Сямишрай муг ксари, чӀехи ксари, такьатар авай ксари лугьурай, я Камран стха, я Ханшан стха, ша чна атӀушна са кӀвалах вилик тухун. Авайди юкьвал акъудна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа аксивилер пара ава, диверсияр пара ава, чаз аквазва гьикӀ физватӀа, чапхунзава, чи халкь тергзава, чи халкь кукӀварзава, чи халкьдин пичӀи ийизва чи къен. Вучиз лагьайтӀа жегьилар исятда кӀвенкӀвева салафитрин, гьабурун есирда ава. А салафитар абур вужар я? Абур арабрин, саудовский, муькуьбурун, муькуь гьукуматрин агентар я. Чи халкь гьабурун есирдиз фена, дин багьна авуна, Аллагьди, яда, Аллагь чак гьакӀни гува, чи дин чак гьакӀни гува тир. Арабар авайтӀани, авачиртӀани, чи дин гьамиша рикӀе ава. Пайгъамбарди Мугьаммад, عليه السلام, ада лагьана, ингье ина ава. Дин рикӀе авай шей я, иман рикӀе авай шей я. Ибур вучзава? Ва и рикӀ, рикӀелай алцу, рикӀин суалар тазва. Абур эгечӀзава, чуру хьанай, алукӀун хьанай, икӀ хьанай, вун ихьтинди я, вун дуьз туш, ви къилихар, ви акунар заз хъсан аквазва, ви къилихар ваъ, ви акунар заз хъсан аквазвач. Къилихрикай садни рахазвач. Ихьтин чуру турла, ихьтин еке, гьа, вакай хъсан кас жезва, ви къилихарни садлана хъсан жезва, вун Аллагьди женнетдиз ваз билетни кхьизва. Я зан сахиди. АкӀ туш хьи, за кӀел лугьузва, чи халкь исятда кӀварзава, кӀе къарзава, кӀе кӀвач эцигна, и гардандал акъажзава. ГьакӀ хьайила чна и процессар, Камран стха, акъвазарна кӀанзава. И процессар акъвазарна патахъай чна тухвана кӀанзава дискуссия. Дискуссия тухун патал завай хьайитӀа, чаз са шумуд майдан ава. Сад лагьай майдан Лезги газетдин майдан, Магьачкъала шегьерда. Кьвед лагьай майдан Лезги девлет драмтеатрдин майдан, Дербент шегьерда. Пуд лагьай майданни вири районрин культура кӀвалерин майдан. Яни и чкайрал чавай и халкьдин пакагьан къакай дискуссия ахъайна, и жи тӀалар, кӀвалар вегьена юкьвал кьечӀертӀа, жедачни? Жеда, вучиз жедач. Ибурулай чун, Камран стха, еке кӀвалахар тахьайтӀани чавай, чун хьуй цуьквер. Цуьквергайни са гъвечӀи кӀвалах жеда эхир. Яда са гъвечӀи са сам гъиле туна, гьам тухуз и чкадилай а чкадал. Гьа, чун хьуй му цуьквер. Чавай еке кӀвалахар жедачтӀани, но чун акъвазна кӀандач. Чун акъвазай береда чи кӀвалахар пуч жезва. Чун гьакӀ хьайила, чаз фикир ганва, кьатӀун ганва Аллагьди. Чун акъвазна кӀандач. Аллагьдин тӀвар кьаз абуру кьацӀай кӀвалахар ийизва. Аллагьдин тӀвар кьаз абуру писвилер ийизва. ЧӀуру кӀвалахар, хъуьгъунар, муькуьбур. Са чӀалалди, ну, чи шаирар, бес СтӀал Сулейманан кӀвализ цӀай ганвайбур вужар я? Гьа чан жуван лезгияр тушни? А Ярагъ эфендидин кӀвализ цӀай ганвайди вуж я? Гьабур жуванбур я хьи. Абур масанай атанач хьи. Абуру чи жегьилар чапхунурла, абурун кьил лоботомия авуна, абурун кьилив михьи авуна, абурун маскъвар, тунаниз маса маскъвар, араб маскъвар ракъурна лезгийриз. Гьабур диверсантар я. Гьахьтин диверсантар чна чи арадай акъудна кӀанзава, Камран стха. Абуру чаз, чи медениятдиз цӀай гузва, чи халкьдиз абуру цӀай гузва, чи руьгь кузва абуру. ГьакӀ хьайила гьахьтинбур акъвазар туртӀа чна, чи виридан эхир пуч жеда. ГьикӀ акъвазарда? За маса пропаганда, агитация. Совет гьукуматдиз чидай. Абуру еке кӀвалахар авуна эхир, пропагандани агитация. Гьа, агитация, пропаганда мад гьина авуна кӀанда къвезва суал. А гьина, вири чкайра, гьар са кӀацӀа, утюгдани, утюг ахъайла, гьанани кӀанзава пропаганда. Лезгивилин, лезгивилин. Вучиз лагьайтӀа лезгивилик вири квайди я. Ина мукьвара хьана ифтар, зазни эверна. Ахпа чи столдихъ са хьтин дискуссия хьана. Бес лугьузва, сифте чун мусурманар хьана кӀанзава, ахпа чун икӀ хьана кӀанзава, я стхаяр залан. Сифте чун хьана кӀанзава лезгияр. Вучиз лагьайтӀа чун, Къуръанда кхьенва, за куьн халкьна, Аллагьди лугьузва, халкьар яз, за куьн арадиз акъудна. Халкьар яз, этносар яз за куьн арадиз акъудна. Халкьар яз арадиз акъудайла, гьа халкь вилик квайди чпин динни, культурани, иманни, исламни, вири ква гьаник, встроенная система. Встроенная. Лезгивилик квазва вири, намусни ква, итимвални ква, вири гъейратни ква, гьа, вири кве гьаник. За лугьузва, чун сифте дуьз халисан лезгияр хьайила, гьа гьаник вири квазва. Чун ахпа, а чакай ийиз кӀанзава арабар, салафит жуьредин арабар, рикӀелай алуз чи тарих, рикӀелай алуз Ярагъ эфенди, ам ихьтин тир, ам тӀахьтин тир, им ахьтин тир, тӀамани СтӀал Сулейманни большевикрин арада авай, им ихьтин тир, им тӀахьтин тир, виридал абуру эцигна, рехнеяр хкудна, амач ман? Чаз вуж амукьзава? А вуж са касни. Чун чапхуниз кӀанзава, чакай чун есирвиле тваз кӀанзава, чакай лукӀариз кӀанзава. А Ярагъ эфенди лугьузвай, лукӀвал ийимир, хиве кьамир. Чаз лезгийриз садрани хьайи туш ханар. Гила чи винел эцигиз кӀанзава идеологиядин рекьяй ханар. Ам ханар чаз аквазвай ханар туш. Абур 21 лагьай асирдин ханар я. Ну, амма чи жегьилрин кьилел абур ханвал ийизва. Таквазва ханар, чаз гьиниз килигайтӀани авач, ви кьунач, ина. Ахпа чапхунзава, ви далудихъ атана, ви далудиз гапур чуькьвезва, идеологиядин гапур. Мумкин, халисан гапурни чуькьвен. Къе идеологиядин, пака халисан гапур чуькьведа абуру. Абур яз, абур чаз, ну, гьикӀ лугьун, рус чӀалал, они уже не принадлежат нам. Абур чибур туш. Абур всё, абурун маскъвар уже, всё, михьи авуна маскъвар я. ГьакӀ хьайила, гьахьтинбур пара тахьун патал чна кӀвалахна кӀанзава. Им еке угроза я. Сад ава угроза востокдин рекьяй, сад ава угроза западдин рекьяй. Западдин рекьяй муькуь угроза. Ибур суицид, жува жув рекьин, гьахьтин идеология твазва. Либерал идеология, ну, рус чӀалал лагьайвал, вседозволенность. Вуч кӀандани гьам ая? Вуч кӀандани я? За вуч кӀан, вай, авторитетар авач, нигилизм. Ам ахпа ЛГБТ. Итим-итимдихъ галаз, паб-папахъ галаз хьун. Гьа идеология твазва. Са чӀалалди, рискар, и вызовар, и рус чӀалал лагьайвал, писвилер, ихьтин чупхунвилер чаз пара ава. Гьар патарихъай. Кьибле патахъай, рагъ кӀидай патахъай, рагъ, значит, машрикь, магъриб, гьар патарихъай ава писвилер. АкӀ хьайила гьахьтин и тарс чна тагайди жегьилриз, абуруз чидач, ваз чизватӀа вирусар авайди, вуна вучда? Вуна ви иммунитет сагъарда, вуна вахт-вахтунда ксуда, вахт-вахтунда фу неда, вуна спортдал алахъда вун, иммунитет кӀевида вуна. А ваз и вирусар чин тир хьайила, чирвал тахьайла вирусар авайди, вун ачух хьана жеда, вуна кӀандавал вун тухуда, вирусри вун ахпа кьада. Вирусри кьана вун тӀуьнда, къеняй вун кутада, неда вун. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава чи жегьилризни, тарих чира, чӀал чира, меденият чира, чи адетар пис адетар туш, лезгинка кьуьл хъийизмач. Заз чизва ихьтин хизанар, мехъерик кьуьл хъийизмач. За ваз ахпа лугьуда вужар тиртӀа абур, передача куьтягьайла. Вазни аксар чизва. Кьуьлер хъийизмач. Абур лугьузва, абур диндиз акси кӀвалахар я, манияр яб гун хъийизмач. Далдамни зуьрне амач. Ярагъ эфенди, Етим Эмин, абур ахьтин авторитетар тир. Абуру гьа ам тахьай, акъудиз тахьай, исятда Буш кьилер атана, салафит кьилер атана, абуру чун ктадзава, тегзава, чи халкьдин пун кукӀварзава, язва, нажахдал. И тар, агъзур йис тар къвезвани, платан, да? Гьам нажахдал кукӀварзава, физва уже. Куьтягь жезва. А чна садан-ядан гъил кьазвач, я ламран хва, ну вучизва? КицӀин хва. Акъваз. Ва гьарда чпин дуьнья тарижиз кӀанзава. И дуьнья вири чагай къачуз жедач. Чи гъилер ичӀиз чун физвайди и дуьньяда. ГьакӀ хьайила чаз амукьзавайди инсанвал хуьн я. Чи жуван хизандиз сифте. А халкьни гьам чи жуван хизан хьтин шей я. Чаз чи хизан аватӀани, ахпа тухум физва, ахпа хуьр физва, уба физва, шегьер физва, ахпа жуван халкь физва. А чи халкь гьим я, лезги халкь. Чна чи лезги халкьдин ам ийин ман, фикир ийин ман. Чна маса халкьарихъ вучиз чун калтугзава? Чна чи халкьдин аявал ийин, чи халкьдин фикир ийин, чи халкьдиз манаяр гун цӀийи, иски цӀийи манаяр, смыслы. Урус чӀалал. Гьажан муаллим, и жи халкьдин пад хуьн патахъай, жи халкьдин вуна лагьай и культура хуьн патахъай, иски цӀийи манаяр гун патахъай, гьич тахьайтӀа са майдандал, вавай жувавай, жуваз авай и майдандал, жуван и телевидениедин майдандал кӀватӀна жи халкьдин Дагъустандин къене авай вилик-кьилик галай вад-ругуд кас, гьабурухъ галаз дискуссия ахъайна, ахпани гьам халкьдин арадиз ракъурайтӀа жедачни? Жеда. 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 За гилалди ийизвай кӀвалахар, за лезги тарихни, лезги тӀварарни кутуна ийизвай кӀвалахар я. Амма ки зун Махачкъалада ава, за маса халкьарни кьазва, вири санлай кутуна жуван гузвай гаф, чӀал, тарс гузва ман. Ну, гьаник заз чиз, и чна вегьезвай тумар, за умуд кутазва лезгийрихъни кягъда лагьана, гьабурун фикирризни гъизва. Лезгийриз чараз вегьена кӀанзава тум. Масадаз вегьебур чав агакьдач. Я, зун рази я, Камран стха. Мумкин гьакӀ я. Заз чиз, за ви гафар, ви меслятарни кьатӀунда. За 2006 лагьай йисуз кхьена кагъаз. 2006 лагьай йисуз. Им алатна 18 йис. Кагъаз, адресат тир кагъазни Сулейман Керимов, сенатор чи. Адаз за кхьена ихьтин мана ава. ЧӀар кхьена. ЧӀар кхьена. Заз чидач, кягънатӀа, Аллагьди санал чир хьуй, кьве чар гуьгъуьналлаз кхьена ман. А чарче мана тир, чна къенин ихтилатрикай хкудзавай, кужумзавай менфят, кужумзавай мана, мана ихьтин тир хьи, телевидение авун чаз, лезги халкьдиз. Телевидение и пата лезгияр вацӀун, а патан Кьулан вацӀун лезгийризни чкӀидайвал телевидениедин контент, гунугар. Вучиз лагьайтӀа чаз исятда авач ахьтин телевидение. Вучиз лагьайтӀа и патанбуру килигиз, а патанбуруз аквазвач. А патан авайбуруз и патанбур аквазвач. Бес интернет вуч я, кьве патазни физва? Интернет я, но интернет тӀимил я. А чаз кӀанзава ихьтин лап зурба канал. Идалай вилик интернетни авачир, 2006-лагьай йис. Гьадалай гъейри ахдиз радио. Радиодин къуват пара я телевидениедилай. Вучиз лагьайтӀа радиоди ваз гьина хьайитӀани вавай яб гуз жеда. Телефондани, машиндани, муькуьнани, гьар жуьре чкада чкӀизвай сес я. Гьа сесни чаз бес жезвач. ГьакӀ хьайила чаз единый, урус чӀалал лагьайвал, единое информационное поле кӀанзава. Гьахьтин сад тир медиаполе чаз авач. Гьам хьайила чаз, и патан лезги, а патан лезги. А гьам авун патал за кагъаз кхьенвай тир чи Сулейман стхадиз. Заз чидач, исятдани актуал я а вопросар, а суалар. Исятдани чун хтайтӀа жезва, вучиз лагьайтӀа чуьруькар, чапхунвилер пара хьанва, чаз аквазва, вызовар пара хьанва, пис кӀвалахар винел акъатзава, чаз аквазва терроризм, чаз аквазва экстремизм, радикал, муькуь, винел акъатзава чуьруькар, писвилер, къайивилер, идеологиядин рекьяй къайивилер, есирвилер, есирдиз къачуз кӀанзава чи халкьар. Заз аквазва, хуьрериз зун фейила, сабур хъиве чкӀана, чӀуганавай жегьилар, инсанар, садбур чуьре куьрсарна, рушарни чӀулавбур алукӀна къекъвезвайбур. Чаз юкь амач, чи юкь вахчуна. А юкь хкун патал чаз гьа единое информационное поле кӀанзава. Сад тир медиа майдан. Муаллимар, муаллимриз кьвед лагьай мана, кьвед лагьай серенжем чна кьабулна кӀанзавай, ам язва муаллимриз, алимриз, телевидениеда кӀвалахзавай ксариз, рахазвай ксариз, муршидриз, муршидар ма гьабурни, лугьузвай ксар, рахазвай ксариз сямиш авуна гьабуруз рехъ гун, гьабурун мажибдин рекьяй гьабуру рази авун, гьабуруз вири патарихъай са манивални тахьана гьабуруз рехъ гун. Хуьрериз, кӀвалериз фидайвал абур. Абуруз цӀийи майданар гьазурдайвал. Мумкинвал гудайвал абуруз гьар са туьквендиз гьахьна, гьана кӀвалахиз. Кимар тух хъийин. Сад ава телевидение, радио, сад ава чан алаз инсан вичин, значит, кӀвачералди вичин, значит, рикӀяй рикӀиз тухузвай тарс, инсанвал, темвал, ихтилат, суьгьбет. Гьахьтин ам кӀанзава. Маса серенжемарни ацӀанва, за лагьайвал, ина этнодом авун, туризмдин рекьяйни сямиш авун, инсанрихъ кӀвалахрик кутун. Вучиз лагьайтӀа инсанар кӀвалахрик тахьайла, абур чкӀизва Урусатриз, чкӀизва маса уьлквейриз, гьана абур къакъатзава жуван дувулрикай, чӀалакай, медениятдикай. Са бязибур алахъзава ийиз Тюменда, Московда, муькуь шегьерра культурадин меркезар. Амма ам бес туш, амма абур къакъатзава гьикӀ вуч лагьайтӀани. Жуван ватанлай хъсан шей авач. Ам жуван ватан, ам чи, гьикӀ лугьун за, ам чи пашня я, чи чил я, чи дувулар квай чка я. Чи пун гьана ква, вуч лагьайтӀани чна. Ана хкатайла вири хкатзава. ГьакӀ хьайила серенжемар пара ава, мумкинвилер авайбур, зун рази я гьа рекье кӀвалахиз, гьа рекье чанни гуз, гьа рекье уьмуьрлух рекьидалди заз гьикьван аватӀани, гьа рекье кӀвалахиз. Но зак хьана кӀанзава хьи такьатар, зак хьана кӀанзава рехъ, са касдивай жедач, за лугьузвач, амма кӀватӀалди ийизвай кӀвалахар, абурун партийри, кӀватӀалри, ихьтин меркезри, еке хъсан такьатар аваз, ихьтин сиясатдин рекьяйни рехъ ачухна, гьи гьукуматда аватӀани лезгияр, Туркестанда аватӀани, Азербайжанда аватӀани, Россияда аватӀани, гьина аватӀани, сиясатдин рекьяйни, парламентдин рекьяйрайни, законрин рекьяй рехъ ачухна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа икӀ хкатна рахайла, ви кьил фена секирбашка тийидайвал, яни сиясатдин рекьяйди разивал, манивал хьана кӀанзавач. Ханжан муаллим, жи ихтилат аквар гьалара пара яргъал физва. Анжах жи гунугдин деринрай физва жи. Жи гунугдин вахтунин сергьятдай чун акъатна кӀанзавач. Ну, жи гунугдиз вичин адетар авайди я. Куьне тамашзаватӀа, чаз гьабурукай чир жен лазим я. Сад лагьайди, эгер за квез суал тагана, куь рикӀе амай ихтилат аватӀа, буюр, лагь жуван ихтилат. Ихтилатар пара жезва, Камран стха. За Аллагьдивай тӀалабзава чи инсанриз, такьатар, мумкинвал авай инсанриз, сад лагьайди. Кьвед лагьайди, сад ава пулунин такьат, сад ава инсанвилин, чирвилин, арифдарвилин такьат, гьахьтин такьатарни ава. Пул квайдавай лугьуз жезвач, чизвач вуч лугьудатӀа. Авач мудаз а рекьяй чирвилер. Ада и кар чирвилин чирвилер ава, а экономикадин чирвилер ава, а ана авач. Уьмуьр гьакӀ туькӀуьрнавай шей я. Гьасан эфенди Алкьвадариз хъсан арифдарвал авай, но такьатар хьун патал адаз гузвай масабуру. Гьажи Зайналабдин Тагиева адан ктабар акъудзавай. Са чӀалалди ам гьакӀ, дуьнья гьакӀ хьанва, гьакӀ туькӀвенва. Сад ава меценатар, абур чпин рехъ гвай ксар я. ГьакӀ хьайила заз кӀанзава лезги меценатарни, лезги арифар, арифдарар, алимар, муаллимар сад хьун, желб хьун са проблемадал, стхавал авуна, са суалрал кӀватӀ хьана гьам гьалун. Гьам зи рикӀин мурад я. Гьам хьайила чи халкьдин суаларни вилик жеда. Бес им Къуръандин кхьена, пайгъамбарни лугьузва: соревнуйтесь в благом. Сад-садахъ галаз хъсанвилихъди гьуьжетар ая. Гьуьжет ая, но хъсанвилихъди. Заз кӀанзава гьахьтин этноконкуренция лугьуда урус чӀалал, гьа хьун. Чи лезги халкь мадни вине хьуй ман, вири патал гьакӀани вине ава, ну, заз кӀанзава и идеологиядин рекьяйни, диндин рекьяйни, чи медениятдин, чӀални, чӀалунин рекьяй, медиа ресурсрин рекьяйни вине хьуй ман чи халкь. Вучиз чаз ава гьа жуьре мумкинвилер. Вучиз чна, чаз Аллагь Бубади ганвай мумкинвилер, вучиз чна харж ийизвач, чна чахъ галаз вучиз кьунвабур. Пака ажал атайла чна вуч лугьуда Аллагьдин вилик? Чун чи халкьдин сагьибар я, чун чи халкьдин векилар я, чна авун кӀанзава халкьдиз са вуч ятӀани. Чаз Аллагьди ганва, гьам чна вахкана кӀанзава халкьдик. Гьам чи буржи я заз чиз. Сагърай, Ханжан муаллим, гилани са суал куьне заз гана кӀанзава. За вуч лугьуда суалар? Заз чириз кӀанзавай чи вацӀун а пата авай лезгиярин, гьабурун кефияр гьикӀ ава? Гьабурун дуланажагъ гьикӀ я? Ваз гьикӀ аквазва дуланажагъ? Гьи рекье ава чун? Хъсан рекье ава? Писвилер чи арадиз къвезва? За лагьай проблемайрикай гьаник ква гьа пайни гьанани, заз чиз. Заз чизва, гьанани радикал жуьре диндин тӀвар кьаз, Аллагьдин тӀвар кьаз, гьабуруни ихьтин гьар жуьре чӀулаввилер ийизва. ГьакӀ ятӀа Аллагь. Сагърай, Ханжан муаллим, пара хъсан суал я. За икӀ лугьудай ман, а пата авай лезгийрин гьалдикай хабар кьаз кӀанзаватӀа, и пата авай лезгийриз килига, гуьзгуь гьиник я. Гьиник гьикӀ ятӀа, гьанани гьакӀ я. Гьиник гьакӀ жез. Ина гьадан отражение хъфизвани гьаникни гьакӀ я. ГьакӀ хьайила экв и патай атана кӀанзава. Чна гьа экв уьлуьм хуьзва. Сагърай. Аллагь рази хьурай. Пара кьван сагърай. И позитив нотадал за къенин къан жи гунуг куьтягьзава. Аллагь рази хьуй. Заз гунуг куьтягьдалди кӀеве жи гунугдиз вил алаз акъвазнавайбуруз, килигзавайбуруз лугьуз кӀанзава хьи, жи гунугдиз кхьихь, лайк дуьгмедал илиса, социал сетра жи гунуг пая, халкьдив агакьрай, фикирар виридав агакьдайвал, чаз килигдайбур пара жедайвал. Ханжан муаллим, пара кьван сагърай, Аллагь рази хьурай. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алайбур, чна жи гунуг идалди акьалтӀарзава, чун гьар сеферда хьиз и сефердани квехъ галаз хуш хабаррин, шад крарин суракьдал чара жезва. Куьн сагъ, чун Чун саламат. Сагърай. Сагърай.